que ces mouvements, tout simplement terroristes. Pourquoi je vous dis que c'est un mouvement terroriste? Mu gihe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu bikomeje gukomera, imirwano hagati ya M23 na FARDC, Wazalendo, abasoda b'Urundi FDLR ndetse n'abacancuro ikomeje ikinshasa, naho ibintu bikaba bisa nkaho byamaze guhindura isura. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba ari gushinjwa kugira uruhare mu guteza umutekano muke nk'uko amakuru akomeje kubitangaza, nk'uko bamwe mu bavugizi ba FARDC bakomeje kubitangaza. Ibintu bigiye gukomera rero, ni umutwe witwa Mobondo ukomeje kuzengereza FARDC ndetse abasirikare ba FARDC bakaba bakomeje kuhatikirira. Ibintu rero bikaba bisa naho bimaze gusubira rudubi. Chilombo akaba ari mu kaga gakomeye cyane. Bimeze bite rero? Reka mbageze inkuru yose uko yakabaye. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC cyashinje abantu ba hafi ya Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo kuba ari bo bari inyuma y'umutwe witwaje intwaro wa Mobondo. Mobondo ni umutwe byatangiye uteza amakimbirane ashingiye ku butaka muri teritwari ya Kwamathu mu ntara ya Mai-Ndombe. Gusa kuri ubu wamaze guhinduka umutwe w'inyeshyamba ndetse wagura ibikorwa byawo ku buryo wamaze no gusatira umujyi wa Kinshasa. FARDC biciye muri Captain Anthony Mwalunya uvugira ibikorwa byayo bya gisirikare bizwi nka Ngemba ikorera mu burengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yatangaje ko abantu ba hafi ya Perezida Chilombo aribo bari inyuma y'ibikorwa by'uriya mutwe. Uyu ofisiye ku cyumweru ubwo yaganiraga n'itangazamakuru mu mujyi wa Kikwiti yagize ati, dufite amakuru yerekeye kuvugana hagati y'umutwe witwaje intwaro wo mu burasirazuba bwa Kongo kubijyanye n'iyi mitwe ya Mobondo. Ikiri nuko abenshi mu bari inyuma ya Mobondo ari abegereye Perezida wa Repubulika, ku manywa bahinduka intama, nijoro bakaba ari bo baza baha amabwiriza Mobondo. Ukaravuga abegereye Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Uyu Captain Anthony Mwalunya yunzemo ko abarwanyi buriya mutwe wafashwe miri na FARDC bagiye bavuga bamwe mu bantu ba hafi ya Perezida bakorana nabo. Yunzemo ati, inzego zacu ziri gukora iperereza mbere yuko amakuru ashyirwa ku karubanda. Niba abo ku ruhande rwa Kinshasa bigaragaza neza aribo bari inyuma y'umutwe wa Mobondo, twe nk'ingabo tuzakora akazi kacu dukoresheje intwaro. Uyu ofisiye yashimangiye ko nta buryo na bumwe abari inyuma ya ziriya nyeshyamba bazakoresha ngo batume FARDC ihagarika ibitero imaze igihe izigabaho kugeza igihe izicira umurwanyi wa nyuma wa Mobondo. Ngira ngo rero nk'uko mubyiyumvira Kinshasa ibintu birakomeye, mu gihe isi yose ihugiye mu byatangajwe na Major General Sylvain Ekenge Bomusa Efumi. Kinshasa cyangwa hafi ya Kinshasa ibintu birakomeye cyane. Uyu mutwe wa Mabondo cyangwa Mobondo, ariko nkaba nasomaga Mabondo, ukaba ukomeje kuzengereza abasirikare ba FARDC ndetse abasirikare ba FARDC bakaba bakomeje kuhasiga ubuzima nk'uko amaoperasiyo agiye atandukanye akomeje gukorwa. Bimeze tugiye muri Kikwite mu mirwano ikomeye kubera muri Kikwite ya Mobondo cyangwa yo guhashya Mobondo, nk'uko amakuru atugeraho updates z'aka kanya zibivuga. Mu gikorwa cya gisirikare cyo gusaba no guhiga cyakozwe vuba n'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC kigamije gukurikirana inyeshyamba za Mobondo mu mudugudu wa Bolingo uherereye muri komine Ibano Rirare ya Maluku. Ingabo zagize amahirwe yo kugarura intwaro 35 zirimo intwaro 3 zo mu bwoko bwa AK-45 n'intwaro 29 zo mu bwoko bwa calibre 12 ndetse zinica cyangwa zinetraliza inyeshyamba 15 za Mobondo. Gusa iki gikorwa ni cyabaye kitagize igihombo ku ruhande rw'ingabo za leta. FARDC zabuze abasirikare 5 b'intwari bishwe atari intwaro z'inkota cyangwa imihoro, ahubwo hakoreshejwe intwaro z'intambara. Ibi byatumye ubuyobozi bwa gisirikare bugera ku mwanzuro ko atari umutwe muto w'inyeshyamba cyangwa umutwe w'abarwanyi
baho hantu gusa, ahubwo ari inyeshyamba ziteguye neza zifite intwaro z'intambara nk'uko byatangajwe na Kapiteni Anthony Mwarushai. Iyi nk'uko twakomeje kugenda tumugarukaho, yakaba ari umuvugizi w'ibikorwa bya Ngemba mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru. Ingabo za FARDC zongeye gushimangira ubushake bwazo bwo gukomeza ibi bikorwa bya gisirikare kugeza igihe amahoro n'umutekano bizasubiriraho cyangwa bizagarukira burundu muri aka gace k'igihugu. Ngira ngo rero nk'uko mu byiyumvira, ibintu birakomeye cyane hafi ya Kinshasa, aho amakuru akomeje kutugeraho ari amakuru ababaje cyane ku ruhande rwa leta. Ku ruhande rwa Kinshasa nk'uko dukomeje kubibona, akaba ari gushinjwa kuba ari we uri gushyigikira ibi bikorwa bya Mobondo, umutwe ukomeje kuzengereza ingabo z'igihugu FARDC nk'uko mu byiyumvira. Ibi bintu rero biraza kugenda bite? Ese koko Tshisekedi Chilombo yaba yapanze izindi gahunda zikomeye cyane zo guhungabanya umutekano? Ese ibi nabyo barabigereka ku Rwanda? Ni mu gihe amahanga akomeje kotsa igitutu Kinshasa, by'umwihariko ku bijyanye n'amagambo y'urwango yavuzwe n'umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nubwo yamaze gukurwa kuri uwo mwanya, ariko nta gihano na kimwe yigeze afatirwa. Rero amahanga akaba akomeje kotsa igitutu leta y'i Kinshasa, dore ko byamaze gutangazwa ko cyangwa byamaze kugaragara ko Kinshasa n'ubundi ifite umugambi wo kurimbura abatutsi nk'uko bakomeje kugenda babigaragaza. Mu gusoza, reka tubanze tujye noneho muri updates mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byifashe bite? Imirwano hagati y'abarwanyi ba AFC M23 n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikikiwe na Wazalendo kuri uyu wa mbere tariki ya 29 Ukuboza 2025 yabereye mu midugudu ya Katogo, Kigogo, Kambiba no mu turere tuyikikije. Iyi mirwano nk'uko amakuru atarasobanuka neza abivuga, iri kubera muri groupema ya Kalungwe, sheferi ya Bavira, teritwari ya Uvira, mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, nko mu birometero 10 uvuye mu mujyi wa Uvira, nk'uko bitangazwa na Kivu Morning Post. Ku mugoroba wo kuwa gatandatu itariki ya 27 Ukuboza, imirwano hagati y'inyeshyamba za AFC M23 n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zifatanyije n'inyeshyamba za Wazalendo yavugwaga ikakumba hafi ya Katongo. Kugeza kuri iki cyumweru gishize, inyeshyamba za AFC M23 zari zikomeje kugenzura Kigongo na Katongo. Gusa amakuru atugeraho cyangwa amakuru akomeje kugenda atangazwa na bamwe mu batugezaho amakuru, by'umwihariko akomeje kwa Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bakaba bakomeze kuvuga ko situation ubu noneho iri compliqué ku buryo budasanzwe. Tukaba dukomeje gukurikirana ibijyanye n'imirwano ikomeje kubera mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho FARDC yamaze gufata umugambi wo kwigarura umujyi wa Uvira ku ntambara, ku ngufu uko byagenda kose. Nyuma rero y'imirwano yabereye Kalungu ndetse n'imirwano ni Kalungu ku cyambu cya Karundu, iyi mirwano ikaba ikomeye cyane ndetse no mu bindi bice bitandukanye, nk'uko dukomeje kugenda tubakurikirira amakuru yose 5 kuri 5. Mukomeze mwane natwe hano kuri Pilot News TV, aho nakomeza kubagezaho updates zose 5 kuri 5. Ndabakunda cyane, muri abagaciro.